Үүммүт үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар бу бириэмэҕэ тиэргэн биэриини көрөҕүт. Биһиги бүгүн устар бөлөхпүт Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет киэҥ тэлгэһэтигэр кэлэммит ыалдьыттыы турабыт. Биһиги быһа холбонууга үлэлиибит, ол курдук 8 94 279 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ батсаабынан бэйэҕит ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Дьэ бүгүн биһиги тиэргэни хайдах киэргэтии, көҕөрдүү уонна тупсарыы туһунан кэпсэтиэхпит. Бүгүн дьэ кэпсэтиибитигэр опыттаах, тустаах исписэлиистэр, садовод уонна агрономнар сүбэлэрин истиэхпит. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттарын билиһиннэрэбин. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын академиятын тыа хаһаайыстыбатын академиятын билимин хандьыдаата биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Васена Устинова уонна бу күөх университеты көҕөрдүүгэ үлэлэһэр главный специалист Мария Васильева уонна Өктөмнөөҕү филиантан Спиридон Москачин ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ бу университеппыт тэлгэһэтин оттон хас эмэ сыл бу Дьөһөгөй кулунчук биһиги эмэгэт аха киэргэтэр. Дьэ бу хаһааҥҥыттан бу маннык хаһааҥҥыттан дьэ бу оҥоһуллан турарый оннотон саһаххай өҥү ордук дьүөрэлиир эбиккитчи бу туһунан. Ата бу биһиги эмэгэппит Дьөһөгөй оҕото буолар, кулунчук. Бу буоллаҕына уонтан тахса сыл оҥоһуллубута. Оҥоһуллубута уонтан тахса сыл буолла. Петрова Антонина Николаевна манна кэлэн үлэлиэҕиттэн кини эгидатынан оҥоһуллубут кулунчук. Дьэ бу хаһааҥҥыттан көҕөрдүү үлэтэ сибэккилэри олордуу саҕаламмытай? Онтон бу биһиги тыа хаһаайыстыбатын академиятын эрдэҕиттэн сибэкки олордобут. Атаак буллаҕына озеленениеннан игин да ылсыбыппыт былырыыҥҥаттан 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 буллаҕына биһиги отон улахан 500 квадратный иэннээх буллаҕына теплица теплая теплица туппуттара ол ол онно буллаҕына биһиги уопсайа 105 тыһыынча сибэкки рассадатын олордобут. Студеннар учебнай практикаларын, дипломнай практикаларын эгин барытын онно бараллар. Бэйэлэрэ илиилэринэн олордоллор, көрөллөр, харайаллар үөрэх бириэмэтигэр. Ол, ол, ол түмүгүнэн буолла биһиги ити контракторга кыттаммыт ити озеленениенан дьарыктанар эбит былырыыҥҥаттан. Былырыын буоллаҕына куорат управаларын кытта үлэлэспиппит. Быйыл буоллаҕына биһиги ити бары билэргит буолуо, площадь Ленина озеленениени оҥордубут уонна автодорожный округка. Үлэ барда. Аха, үлэ барда. Та сайын устата көрөбүт, харайабыт, син биир. Аха, уу кутабыт, сорняктарын ыраастыыбыт деген барытын. Ордук оттон бу ландшафтный дизайнер диэн эһиги специалисттери бэлэмниир эбиккитти, студеннары үөрэтэҕи, такайаҕы дьэ. Кинилэр ханнык бу ньымаларга үөрэнэн тахсаллар бу туһунан? Былырыыҥҥаттан при кафедре землеустройства и кадастров биһиэхэ саҥа профиль арыллыбыта. Садоводство и ландшафтная, садово-парковая и ландшафтная архитектура диэн. Онно биһи былырыын бастакы наборбутун оҥорбуппут. Ол набор оҕолоро быйыл биһиэхэ быйыл үөрэхтэрин хаалаабыттара. Уонна эмиэ ити практикаларын теплицаҕа, учебный практикаларын пандемия иннинэ барбыттара. Онно биһи газоны хайдах олордорго, сибэккини хайдах үүннэрэргэ совместно с кафедрой агрономии, химии үөрэтэбит. Онтон дьэ бу факультекка төһө оҕо үөрэнэрий? Бу факультетка тон бюджетное место биһиэхэ быйылгы бюджетное место 220. 220, уопсайыттан 205 оҕо 205 оҕо үөрэнэр. Соочниктарын барытын туран. Онтон дьэ бу тиэргэни тупсарыыга оттон күөх от, газон оттон ордук билигин үүннэрии, оттон дьон олордуон баҕарар дьи газону. Онно дьэ сүбэлэр тустарынан истиэххэйин. Аха, биһиэхэ көҕөрдүү үлэтигэр. Биһи быйыл университетпыт тиэргэнигэр. Газон олоттубут. Ону билигин кыратык кэпсээн иһитиннэриэм. Аан бастаан газон олордорго буоруттан тутулуктаах, буорун үчүгэйдик оҥоруохха наада. Ол курдук ити мотокультиваторынан сирин дэлби үчүгэй баайдык хорутабыт, сыыһын дэлби ыраастыыбыт, онтон дьэ сиэмэбитин ыһабыт. Сиэмэбит буоллаҕына травосмесь буолуохтаах. Бу Саха сиригэр тымныыбытын тулуйар, уонна оттон үчүгэйдик үүнэр буолар. Ону холобур буллаҕына бу олоттубут, буорун үчүгэйбээтин оҥордубут, сиэмэтин ыстыбыт. Уонна буллаҕына кинини наар сииккэ тутуохха наада, уутун наар ыһа сылдьыахха наада, уутун вовремя кутан, көрөн, уонна 10-15 сантиметр буоллаҕына быһыахха наада. Быстахха быһаҕын, оччо үчүгэйдик бэйэтэ эмиэ обильно үүнэр. Онто көрүүтэ-истиитэ хайдаҕый дьэ бу күөх оту газону көрүү-истии? Ыстыбыт. Лутрасил диэн материалынан хабан кэбиһэбит. Ханнык ыйга хабытый? Июньга. Июньга тун хас май майтан хагалаан ыһыахха иһин. Лутрасилынан хаптыбыт. Кини буллаҕына схожаһа нэдиэлэннэн тахсар. Нэдиэлэннэн тахсар. Ол бириэмэҕэ наар уукута сылдьыахха наада. Онтон ол нэдиэлэнэн арыйаҕын. Уонна наар эмиэ уутун кутан 10-15 сантиметр буолуор дылы үүннэрэбит. Уонна үүннэрэбит. Уонна буллаан 10-15 сантиметр буоллаҕына уже быһабыт. Газонокосилка диэнинэн. Онтон буллаҕына холобура араас сорттар бааллар дии. Ордук биһиги условиябытыгар оччоҕуна ханнык сорт ордуктарын эн ааттыан этэй холобура? Овсяница луговая. Аты биһине манна буланы травосмесь. Привозной хиэмэни кытары бу саха сирин сиэмэтин холбоон олордубут. Көрөөччүбүт иитэр бу талах талаҕы ханнык ыйга холобура олордуохха сөбүй игин диэн бу эмиэ көрөөччүлэрбит ыыталлар эбит. Саас май ортотугар уонна буллаҕына күһүн күһүн сентябрь ыйга олордор табыгастаах. Табыгастаах. Биһи бүгүн эмиэ ылыналлар. Ол туһунан эмиэ кэлин кэпсэтиэхпит, биэриибит устата. Билигин дьэ бу студент, устудьуон Руслан биһиэхэ көрдөрүө да. Хайдах газону быһарга көрдөрүөҕэ. Газону маннык эбиһээт быһан баран, кинини маннык харбаныллар. Сахаххай ото оттору түһэллэр иһин бирһээп, онно били саһаран хаалаллар сытан. Ол курдук куһаан көстүүлэнэр, ол иһин наар харбаныахтаах. Онно харбаныллар. Минеральный удобрение кутуохха иһин азофоска диэни, оччоҕуна кини то питательный, онно пита аһыыр быллаҕа дии, оны сүчөйдүк көҕөрөн үүнэр. Онно уутун обильно эмиэ кута сылдьаххына. Төһө күн буола-буола кырыйалларый? Ыйга иккитэ. Икки неделя. Онтон күһүн хаар түһэр дула турара буолуо да күөх? Күһүн, аха. Күһүн уже август, бүтэһигин август ыйга быһаҕын, ол кэннэ уже кыһыҥҥыга хааллараҕын. Тоҕо диэтэр кини буллаҕына кыстыырыгар үчүгэй буолар. Онтон быстаххына уже маннык туга хайаан хаалар буллаҕа дии, чарааһырар, уже бэйэтин көмүс тугар хайыыр буолар. Ол иһин кыһыҥҥы өттүтүгэр оннук хааллара сатыыбын. Газон сиэмэтин хантан ылабытый диэн көрөөччүлэр битииталлар. Газон сиэмэтин Енисхаттан ылыахха иһин, оннуттан арааһынай ити садоводческай маҕаһыыннар бааллар дии, дачник, семена плюс диэннэртэн ылыахха иһин. Оттон биллэн турар тэлгэһэбит көстүүтүн бу тупсарар күөх от буолар, ону кытта оттон бу сибэккилэр буолаллар, онтон онно кустарниктар кыра мастар буолар буоллахтара дии. Аха, дьэ бу университет тэлгэһэтигэр тиэргэнигэр ханнык кустарниктар баалларый? Биһиэхэ буллаҕына манна рябина баар, акация баар, уонна яблоня, сибирская ягодная диэннэр бааллар. Ону буллаҕына кэппитим курдук туохтан хаас олордор үчүгэй, эбэтэр же күһүн сентябрьга, сентябрь тутугар олордор үчүгэй. Онтон дьэ бу талах мастарбытын бу хаас олордорбутугар дьэ буорун хайдах оҥоробутуй? Акация холобур буллаҕына олох хаппырыыһа суох, кини буллаҕына хайдах баҕар буорга үүнүөн сөп. Онтон ити рябина, яблоня үчүгэй буору эрэйэр. Онно буллаҕына буорун үчүгэйдик оҥоробут диэн хара буор, песок, уонна перегной, уонна сапилкалыыбыт. Ону үчүгэй баайтык буккуйан, үчүгэй баайтык олордобут. Олордон бүтэн баран биһит да хайаан даҕаны хайаан азофоска кутабыт. Минеральное удобрение азофоска диэн. Кини силиһигэр көмөлөһөр, ылсарыгар көмөлөһөр. Көрөөччүбүт, көрөөччүбүт ыйытар бу туой буорга ханнык газон суордун олордобун, бу от үүнүүдүн, отун от күөх үүнүүнү үүннэриэхпин сөбүй диэн ыйытар. Газон от буортун наһаа тутулуктаах. Буорун үчүгэйи буор эрэйэр. Ол иһин буллаҕына желательно перегнойда иҥинэ баһатаан, перегнойдаан, кумахтаан, той буорга наһаа үүнүө уһуга кини. Той буор бile хатаран кэбиһэрди. Ол иһин буорун үчүгэйдик оҥоруохха наада. Сыыс отуттан барыттан ыраастаан, перегной эбэн. Аха, онтон дьэ бу талахтар өссө ханнык көрүҥнэрин үүннэрэҕит өссө? Онтон биир хаамай неприхотливай акация буолар. Акацияны эмиэ этэппитим курдук наһаа кини хаппырыыс буолбатах буоругар игин дии. Кинини буллаҕына сезон устата, хайыммыт устата иккитэ стрижкалыыбыт. Билин көрдөрүөхпүт дии. Манан барыаххайын. Бу манан барыаххайын дии, манан ким Руслан көрдөрүө. Онтон дьэ уутун... Уонна уутун хайын-хайын кута сылдьыахха наада, ууну кини эрэйэр. Уутун эрэйэр, элбэх ууну. Олордоот күн айы кутабыт. Нэдиэлэҕэ биирдэ эбиһээт абил да кутуохха наада. Бу билигин сиэмэлээн турар кэмэ. Сиэмэтин хомуйуохха иһин. Сиэмэтиттэн тахсар да? Сиэмэтиттэн тахсар. Күһүн олордоҕун, хаар анныгар хааллараҕын. Онтон хаас киллэрэҥҥин рассадалаан, уже үүннэриэххин сөп. Төһө түргэнник үүнэрий? Саас бу күһүн хиэмэтин олоттум дии. Хиэмэтин олоттум. Хаас кини уже идеяҕа киллэрэбин, хаас тахсар. Сайын, сайын устатыттан уже 5-6 сантиметр. А так маннык буолуорду кини киниэхэ уон уон чаһыл наада. Бу холобур Живая как живая изгородь оҥоһуллу курдук оҥоруохпутун маарар буоллахпытына уон чаһыл аха. Руслан биһиэхэ баһаалыста быһан көрдөрөҕүн хайдах сөпкө быһыахпытын быһыахтаахпытый биһиги көрөөччүлэрбитигэр көрдөрүөххэ. Төһө сантиметр ылыахтаахпытый? Так, манна буллаҕына 10 10 10 15 сантиметр ылабыт сэ. Анча көрдөрөр ди. Аха. Онно буллаҕына көстүүтэ көбүс көнө буолуохтаах. Ойоҕоһутуттан эмиэ ылыахха иһин, та хайдах бэйэн баҕарбыккынан формалааҥҥын быһыаххын сөп. Онтон бу сиэмэтин холобура хомуйуу билигин хөп туу? Билигин хаамай хөп. Хайдах олордобутуй холобура сиэмэттэн таарыхха хөппөттө? Август, август ыйтан уже хомуйуохха иһин. Уонна буллаҕына ылаҕын, сиэмэтин хомуйаҕын, хатардаҕын. Үчүгэй баайтык киллэрэҥҥин, дьиэҕэ киллэрэҥҥин, хаһыакка тэлгээҥҥин икки неделя устата хатараҕын. Уонна ити тугуттан ыраас, хаҕыттан ыраастыыгын. Уонна дьэ буорбутун бэлэмниибит. Уже сентябрь ортотугар игин буорун бэлэмниибит. Уонна дьонно ыһан бараммыт, кыһын уже кыстата таһырдьа хаалларабыт. Таһырдьа хаалларабыт. Уонна теппитим курдук хаас киллэрэммит, дьиэҕэ киллэрэммит, или теплицаҕа да, теплицаҕа киллэрэммит рассадалыыбыт. Кини онно. Онтон неприхотливай, түргэн үчүгэй баатык үүнэр. Үөнтэн көйүүрдэн хайдах харыстыыбытый? Үөнтэн көйүүртэн интавир диэн туох бар препарат, онон хайыыбыт. Ону туттабыт. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Эфиргэ онон аҕыс тоҕус уон түөрт, икки жүз сэттэ он тоҕус, хүрбэк Хүрбэкки 62 нүөмэргэ биһиэхэ WhatsApp WhatsApp симитигэр ыйытыларгытын ыытын. Биһиэхэ бүгүн бу Өктөмнөөҕү филиалтан агроном идэлээх Спиридон Паскачин бар. Өктөмнөөҕү филиалга быйылгы жылга ханнык үүнээйилэри олоттугут, ханнык бааһыналарга ханнык сиэмэлэри ыстыгыт? Быйыл 33 гаға Виков сеносимесі ыллата үс участогынан. Уонна 11 сорт хортуска олдулун опытнай. Плюс теплицалаахпыт. Хаҥа теплица кэлбитэ, тутан биэрбиттэр, то есть 300 квадратный метр. Олох үчүгэй. Уонна теплица битигэр туох хаппыста, теплица таһыгар ограждение, хаппыста, морковь, хүбөкүлэ олорор. Оттон иһиджа томаттар, оҕурсу, перец, тон основном оннук үүнэн тураллар. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар бу ыам ыйыгар хатыҥ олоппуттар. Бу дьэ хатыҥ олоппуттаргар хайдах көрүөххэ истиэххэ манна сүбэлэргитин? Үүммэтэх. Хатыҥ элбэх букутуохха наада. Хатыҥ Оннук буорун баҕар хөбүлээбэтэҕэ буолуо. Буорун эмиэ үчүгэйбээтик оҥоруохха наада. Эппитим курдук ити перегной, кумах, уонна хара буор буккуйан. Онтон бу слива олоппуттар. Дьэ маны кыһыҥҥыга бу күһүмүт отто тиийэн кэлиэ, кыһыммыт тиийэн кэлиэ, дьэ манна хайдах көрөбүт харайабыт дииллэр. Манна эн сүбэ. Сливаҕа. Аха, сливаҕа. Агроном быһыытынан. Сливаҕа. Отон онтуган хас да көрүҥнээх буолар, например, многолетнай диэннэр бааллар, однолетнай диэннэр бааллар. Ото күһүн буоларын курдук ягодатын ылан баран бүтэр бу однолетнайыҥ. Кыһыҥҥын, кыһыҥҥы многолеткаҕын ылаҥҥын иһирдьэ киллэриэххин наада дьиэ иһирдьэ. Сылаас сиргэ дии. Аха. Уонна маннык тинииталлар виноград хаһыс сылыгар аһын биэрэрий диэн. Виноград тун биһиэхэ буллаҕына бэһисин сылыгар биэрэр. Буора хайдах буолуохтааҕый дииллэр. Виноград черный жем оттон просто биһиэнин курдук үүнэр. Кумахтааҕайым буолуо дии. Аха. Көрөөччүлэрбит ыыталлар яблонялара үс-түөрт сыл үүммүт, ону көһөрүөхпүтүн син дуатын сиргэ дииллэр. Көһөрүөххэ иһин. Биһи буллаҕына холобур уонча сыллааҕыта, уонча сыллааҕы үүммүт яблоняны көһөрбүппүт. Ону билигин үчүгэй баайдык ылсан тураллар. Көһөрөрбүтүгэр биһи буллаҕына маннык тугун силиһин таарыйбат курдук ыраах метр на метр диэби курдук ылыахха наада. Уонна буллаҕына көһөрөн аҕалан, буорун эмиэ үчүгэй баайдык оҥоруохха наада эһэ. Буорун чэпчэки буор буолуохтаах. Уонна аҕалан олоттубут. Уу дэлби кутуохха наада. Ууттан наһаа тутулуктаах кини. Уонна бу наһаа чуйуттан киэргэтии дии олох ураты көрөбүн. Бу таастарга холобура ууран сибэккини петуниялары олоппуккут уонна ол холобура бу уратылара ким диэн ааттанарый? Быракаарий диэн буолар. Ракарий диэн ата тааска үүнэр. Тааска именно тааска үүнэ тааһынан оҥоруу. Лункалардаах кини хаста лункалардаах буолар. Оннуттан сибэккитин бэйэн талаҥҥын бэйэн низкорослый сорттары талаһатыахха наада манна. Петуния ити холобур биһиэнэ грандифлора. Грандифлора, онно ити бархатцы, виола диэбит курдуктар. Ото хаһаайкалар хайдах ким хайдах баҕарарынан, ким хайдах фантазиялааҕынан диэбит курдук олордоллор. Аха, бу көрөөччүбүт ыыталлар моонньоҕону, хаптаҕаһы ханнык кэмҥэ олордор ордугуй уонна күлүккэ дуу эбэтэр күннээх сиргэ дуу диэн ыыталлар. Моонньоҕону эппитим курдук ити эмиэ хаас уонна күһүн олордор эмиэ табыгастаах дии саныыбын. Онна кини ордук күлүк, күлүктээх иргэ, күлүктээх ири сөбүлүүр. Линар сииккэ турар буолар, отоно да минньигэс буолар. Онно эмиэ наар аһата сылдьыахха наада. Онтон буора хайдах буолуохтааҕый? Буора эмиэ легкай, легкай буор ордук. Бу бархатцы үүнэн тураллар дии. Рабатка диэн буолар. Робат. Робатка. Рабатка диэн дорожка кытыытынан параллельно тураллар. Прямоугольный туох буолар, грядка курдук. Аха, онно буллаҕына манна эмиэ бэйэн хайдах баҕараргынан. Ото манна сибэккигин бэйэн талаҥгын эмиэ олордор. Ханнык ыйга ыһар ордугуй бу сибэккини? Онно ханнык көрүҥнэр баалларый манна? Бу шафран, онно буллаҕына бу голландскай хиэмэ антигуа бархатцы диэн аныгы мода диэбит курдук. Маны буллаҕына бу антигуа март ыйга олордор сиэмэннэн ыһар үчүгэй. Шафраны эмиэ. Онто ити боростой бархатцылары март бүтэһигэр игин ыһыахха иһин. Онтон бу көрөөччүбүт иитэр туох олоппуттар, яблоня олоппуттар. Онтуктара уон сыл үүммүт уонна аһын олох биэрбэт эбит. Манна тугу сүбэлиэтигит? Эбии аһатыыны. Минеральный азофосканан аһатын биэрин. Ыйга биирдэ биһээт хайаан даҕаны аһатын, уутун обильно кутун. Маҕарабын азофосканы 2 столовай ложканы 10 литр ууга уурайан биир кореньҥа диэххэ да кореньҥа иккилии үстүү биэдэрэни ыйга биирдэ биһээт хайаан да аһатын оччоҕуна аһын биэриэҕэ. Аха, бу кислый почваны хайдах биһиги бөҕөргөтүөхпүтүн сөбүй диэн ыыталлар көрөөччүбүт. Перегнойда эбэн биэрин. Кислый почва диэн отун тяжелый почва. Онно буллаҕына перегной эбэн, песоктаан, үчүгэй оҥордоххо үүнүүлээх буолуо. Онтон мас олордорго бу ыыталлар көрөөччүлэрбит төһөлүү пропорцията хайдах буолуохтааҕый? Кумаҕа, перегноя? Перегноя, кумаҕа дии. Эппитим курдук, кини чэпчэки почваҕа үүнэрин сөбүлүүр. Ол курдук хара буор, хара буор, уонна буллаҕына хара буора, конечно, элбэх буолар. Перегноя половината буолар. Ол половинатын аҥара кумах буолар. Оччоҕуна уонна опилкалыахха иһин кини сииги тутар, то кумах эмиэ сииги тутар. Оннутун билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ билигин фикус диэн оттон билигин дьиэ кэргэн хас биирдии ыал оттон дьиэтин киэргэтиигэ бу фикус сиэбэккитин дьэ хайдах сөпкө олордорбутугар билигин тустаах специалист эһиэхэ көрдөрүөҕэ. Тэрэ хайдах олордобутуй биһиэхэ туох нааданый? Фикус эластика диэн буолар. Бу комнатнай хибэкки. Ону буллаҕына биһиги эбиһээт хайаан даҕаны түгэҕэр маннык керамзит кутар ордук. Тоҕо диэтэр кини буллаҕына салгын киллэрэр, оннуттан силиһигэр маннык керамзит кутар. Кутабытый бу аннын сабар. Аннын сабар кына маннык кутабыт эбиһээт хайаан даҕаны. Ол кэнниттэн бор кутабыт. Маннык бор кутабыт. Көрөөччүлэрбит ыйыталлар, дьэ бу уһаайбаны былаанныырга биһиэхэ көмөлөһүөхтэрэ дуо диэн. Оннук бар да биһиэхэ. Ландшафтный дизайнер холобура идэлээх. Онтон, конечно, биһиэхэ манна агротехнологическай университетка кэлэн консультация ылыаххытын сөп. Көмөлөһүөхтэрин сөп. Аха, көмөлөһүөхтэрин сөп. Махтал. Дьэрэ халгыы. Маннык бор куттубут. Онтон былааны бу фикуспутун мантан хостуубут. Мантан хостуубут. Көрөөччүбүт иитэр рябина көһөрөн аҕалбыт. Онтуктара хатан хаалбыт үһү. Ону хайдах гынабыт дииллэр. Хатан хаалбыт. Отон уутун дэлби кутуохха наада. Онно эмиэ аһатыахха наада. Уутун кутуохха наада. Ити мастар уопсайынан ууну эрэйэллэр аҕай. Халгыс Ыллыбыт. Коренин олох эрэнэн. Бу буора хайдах оҥоһулларый? Буора эмиэ буллаҕына перегной, хара буор, песок кутуллар. Онтон бу ханнык баҕар сибэкки көрүҥэ да сибэккилии ордук сибэккилииригэр ханнык туоҕу уоҕурдуну эбиэххэ сөбүй диэн ыыталлар. Комнатнай дэһибэккилэргэ таһырдьа даҕаны уонна ити мастарга ген азофоска диэн олох хаамай үчүгэй хаамай үчүгэй уонна буллаҕына куһаҕан маннык били тяжелый буордаах буоллаххытына гумат калия диэн для плодородия почвы диэн удобрение бар убаҕас ону эмиэ туттуохха наада уонна буллаҕына комнатнай хибэккилэргэ билигин араас удобрениелар атыланаллар дии убаҕас да удобрениелар бааллар бу маннык холобур олортон биирдэстэр бу азофоска диэн буолар хаамай биһи туттар удобрениебыт маны буллаҕына эмиэ маннык буоругар да кутуохха иһин угар растворить да гынан кутуохха иһин Мунна мили таһаджааҥы диһибэккилэргэ маннык удобрением туттуохха наада. Көрөөччүлэрбит өрүсэ биирдэ этиэххэ бастаан тугу угарбытын, төһөлүүнү угарбытын. Бу буллаҕына аан бастаан керамзит диэн уктум түгэҕэр, түгэҕин хабыар дылы. Кашпом, кашпом маннык хабыар дылы. Керамзит куттум. Онтон буорун кутабын. Буорун куттум. Буорун олох бу керамзитин кыратык хабыар дылы. Хабыар эрэ дылы кутаҕын. Онно эбии ити удобрениебын эмиэ куттум дии, кыратык түгэҕэр, силиһигэр. Уонна дьэ мантыкайбын фикуспун ылабын. Фикуспун ылан бараммын маннык олоттум олоттум. Бэйэтин буорун эмиэ манна кутабыт. Очо дьиэҕэ үүннэрэр сибэккилэр битэр бартын маннык оҥорор буоллахпыт. Маннык оҥоробут аһаа. Фикус сэбирдэҕэ барыта түһэн хаалбыт диэн көрөөччүбүт иитэр манна тугу сүбэлиэҥ этэй? Ууну мээнэ сөбүлээбэт. Ууттан аһаа. Ууну аһары куттаххына кини буллаҕын хэбирдэҕин уже маннык быраҕан киирэн барар. Ол иһин наһаа элбэҕи кутумаҥ диэхпин баҕарабын. Уонна наар быылын хотойун сылдьыахха наада. Бу көрөөччүбүт иитэр сирень маһы хайдах кыстатабын диир. Сирень маһы диир. Сирень маһыттан күһүн буллаҕына отунан иин хабаллар. Оччоҕуна кини били силиһэ силиһэ маннык тулуйумтуо буолар. Хорохтор буллаҕына лутрасилынан хабаллар, чоннук силиһин харыстаан. Дьэ, Спиридон, маннык ыйыталлар. Дьэ, бу кымырдаҕастартан хайдах харыстыыбытый оҕуруоппут үүнүүтүн диэн? Манна тугу сүбэлиэҥ этэй? Баркатсы диэн сибэкки бар. Например, оҕуруоккутугар хаппыыстаҕа үөн киирбэтин курдук баркатсыны маннык туоттуур олордоллор. Бу үүнэн тураллар бааллар де. Баркатсы шафран. Оччоҕуна үөн үсөйдү чугаһаах буолар ол үүнээйит. Кыттаах буолар үөннэргэ. Онтон дьэ бу көрөөччүбүт ыйытар, буора туустаах баайбыт, олох үпүрүҥ диир. Мана хайдах тэҥнээн үчүйдүк оҥоробун көннөрөбүн диир. Үчүгэй вопрос. Бу хайдах гынан наада? Хайдах гыныахха? Бу эбиэн наада буолуо дии. Атын үөһэ тахсыбыт тууһун ылан хомуйан ылан быраҕыан наада бастаан. Маҥхайа хатарын. Маҥхайа хатарын. Уонна буллаҕына гипса, известь кутан, норманнан кутан холобура буоругар буккуйуон сөп. Ол таһынан перегной эбиэн наада. Уонна кыратык хара буора эбиэн наада. Тэһимир оҥоруохха наада оннук буору, потому что или же били от избытка влаги кини били алларааҕы туус кини үөһэ тахсар. Ол иһин буоллаҕына били влажнай иһин буоллаҕа дии. Ол иһин тууһа барыта үөһэ тахсар, ону иһин биир били үчүгэйдик оҥорон баран олордуон наада. Көрөччүбүт иитэр сирень, вишня олоппуттар. Маны күһүҥҥэ дылы кэтэһэбин дуо бэтэр хайдах гынабын диир. Атыласпыттар эбит бу саҥа, ону дьэ хаһан олордобун диир. Күһүҥҥээҥи ыллык кэтэһэн. Очоо билигин ханна туруорары көннөрү таһырдьа тутып. Биде отон август ортотугар иин дылы туруордун таһырдьа. Таһырдьа туруордун. Онна август ортотугар хирин буорун сүрдө оҥорон баран. Уу кутар дуһуохту, көрөн кутара болу. Абиһаат кутар аха. Онно маннык ыйытыылаахпын. Холобура этим этэллэр же саас олордор үчүйдү бетер күһүн. Хайата ордук жыл кеме ордугу олордууга. Күһүн ордук. Күһүн ордук табыгаста. Аха, онна кини саас оча үчүйдү тахсар. Бу де фикуспутун олордубут. Бу фикуспутун олордубут. Онна дьэлби укутан кэбиһэбит. Бу бутуор эмиэ удобрение удобрение бутун суурайаммыт кутуохпутун син. Удобрениены да? Эти же удобрение бутун аха. Эти кара көрөчө битет ким диэн ханаты. Аза азофоска диэн. Төһөнү кутабыт холобур төһө литр ууга төһө грамма? Холобур булана бир чайный, бир столовой ложканы 10 литрага хураябыт. Онна буллагана тоннук уурайжам кутахайжа кахин комнатный хиреккилерге. Күөх күрүөҕэ бу биһиги тыйыс условиятыгар сахабыт сиригэр ханнык мастар бассаллары, ордук үүнэллэри диэн ыйталлар. Яблоня, яблоня үчүгэй, эпиппи курдук акация, оннуттан хатыҥ, үчүгэй. Бу колоновидная яблонялаахпын диэн этэр көрөөччүбүт маны хайдах кыһын кыстатабын диир. Колоновидный да. Аха, эти пипи курдук эми отунан хабар үчүгэй. Кыһыҥы кыстатарга оччоҕо силиһэ үчүйдүк тулуйумтуо буолар. Онто биһи яблонябыт холобур яблоня сибирская ягодная диэн бу холобур хака хиригэр үчүгэйдик үүнэр. Кини хаппырыс хаппырыга хуох. Кыһын үчүйдүк тулуйар. Хас сас Она же хэп она сайты санатыаккайын. Атын билиҥҥи билиҥҥи үйэҕэ буллааны дьон барыта чааһынай диэ олорор дии. Ол иһин бу тэлгэһэни тупсарыыга мода буолан эрэр хэп. Ол иһин буллаҕына дьоннор холобура оҕолорун биһиэхэ манна агротехнический университекка именно садово-парковая ландшафтная архитектура диэҥҥэ үөрэххэ киллэрин. Итиннэ сайт аадырыһа көстөн турара буолуо. Можно через МФЦ, можно через Почту России. Күндү көрөөччүлэр бид тиэргэн биэрииттэн олус элбэх сүбэлэри ылбыккыт буолуо аныгыскы